Абон Дзӕуджыхъӕуы зӕлыди ирон профессионалон музыкӕ. Адӕмон инструментты паддзахадон оркестр аивадуарзджытӕн сарӕзта стыр бӕрӕгбон. Концерты ацагътой ирыстойнаг композиторты уацмыстӕ. Адӕмы уарзондӕр уацмыстӕ дзы акодтой зарӕггӕнджытӕ дӕр. Афтӕмӕй сфӕлдыстадон къорд сӕхгӕдта йӕ музыкалон сезон. Чысыл раздӕр концерты ӕрбаздӕхтысты не сфӕлдыстадон къорды уӕнгтӕ дӕр. Историон зылты ныры дуджы. 1940 ӕртыккӕгӕм азы фӕзынд паддзахадон адӕмон инструментты оркестр. Уӕдӕй нырмӕ хъахъхъӕны музыкалон традицитӕ, адӕмӕн та сӕ мидварн хъӕздыгдӕр кӕны. Къорды сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц 35 адӕймаджы. Ансамблы ӕртӕ солисты ӕмӕ музыканттӕ се ппӕт дӕр сты дӕсны ӕмӕ курдиатджын артисттӕ. Оркестрмӕ арӕх вӕййы концерттӕ, концерттӕн вӕййы къорд скъолатӕй райдай сывӕллӕттӕн театрты се ппӕты цы мероприятитӕй горӕты мидӕг уыдонмӕ нӕ хонынц ирон театр Согуйы концертон залы уыдыстӕм Людмила Зыкинайы гуырӕнбоны ахуыдтой нӕ ансамбль Зыкинайӕн ис йӕхи номыл конд ансамбль, ансамбль Россия имени Зыкиной уыдыстӕм Мӕскуыйы Ныхъы концерт уым радтам 12 произведений. Ацы хатт дӕр та сӕ концертӕй барухс кодтой сӕ уарзон республикӕйы аивадуарзджыты. Оркестрӕй уӕлдай ма дзы архайдтой Собиты Станислав, Челдыты Вадим ӕмӕ ӕрыгон фӕлтӕры минӕвар Хъуысаты Сослан. Арӕхдӕр акӕнынц Гӕздӕнты Булаты фыст уацмыстӕ, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай бацӕттӕ кӕнынц ӕндӕр композиторты мелодитӕ, Ӕлборты Феликсы, Бериты Алыбеджы, Гӕбӕраты Ильяйы ӕмӕ иннӕ зындгонд авторты. Абон махӕй нымайӕм нӕ гыццыл бӕрӕгбоныл нӕ сезон хкӕнӕм, нӕ музыкалон сезон ацы бон ӕмӕ тынг ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм абон, цӕмӕй нӕм ӕрбамбырд уой адӕм. Уый тыххӕй мӕ тынг зӕрдиагӕй архайдтам, цӕмӕй абон нӕ рӕсугъддзинад, нӕ аивад равдисӕм уыцы адӕмӕн, кӕцытӕ уарзынц ирон музыкӕ. Оркестры цӕгъдынц далафӕндырыл, домра, кларнетыл, флейтӕйыл ӕмӕ ӕндӕр инструменттыл. Кӕй сног кодтой, уыдон оркестры бауагътой ног уддзӕф, ӕмӕ ныр ирон мелодитӕ ӕмӕ зарджытӕ хъуысынц ног хуызы. Уый ӕхсызгон у аивадуарзджытӕн дӕр. Оркестры музыкантты цинӕн та кӕрон нӕй, фӕсивӕд концерттӕм арӕхдӕр цӕуын райдыдтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм концерттӕ арӕх нӕ вӕййынц, нӕ? Ӕмӕ цӕмӕй адӕймагмӕ нӕ зӕрдӕрайгӕ ӕрбацӕуа ӕмӕ фехъуса ирон музыкӕ, ирон зарджытӕ. Фӕндыдаид мӕ ӕрмӕстдӕр, цӕмӕй ӕрыгон фӕлтӕр фылдӕр цӕуиккой ахӕм концерттӕм, уымӕн ӕмӕ уыдон бӕттынц адӕймагыл ирондзинадимӕ. Ацы хатт концертмӕ ӕрбацӕуджытӕ кӕд бирӕ нӕ уыдысты, уӕддӕр музыкантты уырны, иу хаттӕй иннӕмӕ сӕ нымӕц фылдӕр кӕй кӕндзӕн, уый. Уӕвгӕ, ирон музыкалон уацмысмӕ байхъусынӕй ма хуыздӕр цы ис. Зыхъуаты Жаннӕ, Гӕззаты Зӕринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.